ס'איז תענית אסתר דא אין אריזאנע, און ס'איז מיך זייער אינטערעסאנט, זייער אינטערעסאנט ווען כ'האב אהערגעמופט דא און ס'איז געקומען די ערשטע תענית, אזוי ווי יום כיפור אדער תשעה באב, און כ'האב אנגעהויבן צו מורא האבן וואס גייט דא זיין, ס'איז הייס אין אריזאנע, וויאזוי קען מען פאסטן? למעשה שטעלט זיך ארויס אז פאר סאם ריזען ס'איז מורא'דיג גרינג צו פאסטן, איך ווייס נישט די סיבה פארוואס, סאו אויב דו ווייסט, און אויב איינער ווייסט, וואלט געווען אינטערעסאנט פאר מיך צו וויסן וואס די סיבה פאר דעם איז, באט נישט פאר דעם מאך איך די ווידיאו היינט. איך וואק דא ארום אין א הערליכע שיינע פארק און איך וויל מאכן א דיסקלעימער, איך וואלט נישט געמאכט אזא ווידיאו סתם אזוי אינמיטן יאר, נאר אזוי ווי אונז האלט מיר יעצט ערב פורים, פאר פורים, אינמיטן פורים, צו אפאר מינוט נאך פורים, קען זיין אינטערעסאנט צו זען אז ווען מען פאסט ערב פורים תענית אסתר קען מען ארום שפאצירן אין פארקס און פארברענגען אביסל, מען קען הנאה האבן, מען קען זיך צוגרייטן צו די פורים, און איך וויל אריבער וואקן דא צו א זייער אינטערעסאנטע לעיק וואס ס'איז דא מענטשן וואס וואוינען לעבן דעם לעיק, און איך וויל ענק צייגן אז דארטן איז געווען די פלאץ ווי מען האט געמאכט תשליך, און דארטן זענען דא אידן וואס שפאצירן אהין נאך א תענית, ווייסט ווען מען דארף אביסל גיין צו א וואסער און זיך אויסלופטערן גייט מען צו יענע לעיק דארט, און דארטן קען מען זיצן רואיג און פארברענגען געשמאק. וואס איז דאס? און דא האב איך מסארי צו טוהן דא מיט יצחק גראסמאן, וואס זוכט ער דא? וואס? כ'קען נישט? אז וואס? זאג איבער. Arizona my home, coming from Brooklyn, there's just no place like Arizona. קען איך איבערהאקן יצחק? העי! עקספלעין וואס טוסטו דא ערב פורים? ס'איז א ערנסטע צייט יעצט. די אמת איז אז איך האב געוואלט ווייזן פאר די עולם ווי די עולם ווי ווי די תושבים דא פון קאסא גראנדע נאך א תענית וואקט מען צו א וואסער, אפשר וועל איך באלד ווייזן ווי די וואסער איז, אבער איך באמפ אריין אין דיך, סיריעסלי, איי מין, קאם אן, דאס איז יעדן טאג ווי דו גייסט אנגעטון אדער דאס איז יעצט פאר פורים? ס'איז א לאנג סטארי, וואט שוד איי טעל יו? אדער פון ווען דו ביסט צוריק געקומען פון ניו יארק? כ'בין געווען צען טעג אין ניו יארק רבותי, ענד זייער סאך מענטשן פרעגן מיך, נו, יעצט ביסטו אין ניו יארק, וואס זאגסטו? כ'בין געקומען צו די הכרה, ניו יארק איז די פלעיס טו ליוו. ניו יארק, מיי האום טאון ברוקלין. די ווידיאו יעצט. מיי האום טאון ברוקלין, איים דזשאסט דיפרעסד, טרייענג טו טשיר מייסעלף אפ, דערס דזשאסט נאו פלעיס לייק ברוקלין ניו יארק. וואס האסטו געזען? דו ביסט אנגעקומען צו ברוקלין? לעט מי עקספלעין. דו האסט געוואוינט אין בארא פארק אלע יארן, און וואס האט דיך געכאפט דארט? די טרעפיק האט דיך געכאפט דארט? וואס האסטו איינגעזען אז דו מאכסט דיין וועג אויף צוריק? כ'וועל שוין באלד הערן וואס איז ראנג דא אז דו גייסט צוריק. כ'בין געווען דארט יעצט אין ניו יארק. איי גיוו יו א משל, יעדער רעדט וועגן מנין מנין, ס'דא מנינים ווען מען דארף, איי וואס סאו, איי וואס גאוינג סאו קרעיזי אז ס'דא אזוי סאך מנינים, מנחה מעריב, איי פעלט לייק דאווענינג טען טיימס, און די טרעפיק, ווייסט וואס א מחיה דאס איז דארטן? יעדע בלאק קען איך צווישן איין בלאק און די אנדערע קען איך ארויסשיקן טעקסט נארמאל, און אויב איך פארגעס צו פארן ווייטער, מען דערמאנט מיך, מען געט מיך אזא פייף אריין ווי ס'דארף צו זיין, איטס דזשאסט די רייט וועי אוו לייף. קאנסטראקשען סייטס, יצחק, ממש א קידוש השם. וואס הייסט? עקספלעין. נאכאמאל, מ'בויט דאך אידישע הייזער דארטן. איך וואק ווי איך וואק ס'איז דא, ס'איז געבלאקט דארטן ביז די גאטער אריין, קרעינס מאכן נויז, ממש א קידוש השם. מען האלט מיט די ארבעט, ממש ס'וועקט דיך אויף אינדערפרי ביז ביינאכט, ס'איז א קידוש השם ווי די גאנצע ארבעט גייט דארט. מען לעבט אין א קאנסטראקשען זאון, קען יו אימעדזשין? דערס נאטינג מאר עקסייטינג דען דעט. איך זעה ווי דו גייסט יצחק, באט אן א סיריעס נאוט, איי מין ס'איז ביז אין א וועג איז עס ליצנות, ס'איז דא מענטשן וואס זיי האבן ליב די בהלה, איך האב געהערט פון איינעם וואס האט געזאגט אז ער קען נישט לעבן אין א פלאץ וואס איז שטיל, און ער דארף האבן ווען ס'קומט א יום טוב, ס'קומט א פורים יעצט, וויל ער זעהן און ער וויל קענען מיטהאלטן די מצב וואס טוט זיך, סאו דא אין אריזאנע האסטו דאס נישט. רייט. ביסט גערעכט, דער איז נאו מצב פורים לייק מיי האום טאון ברוקלין ניו יארק. וואס איך געדענק די גאנצע טאג איז מען געווען עוסק אין די מצוה משלוח מנות, קוים קוים צייט פאר מגילה מיט סעודת פורים, ס'האט מסתמא גענומען צוויי שעה נאר צו גיין פון איין טיטשער צו די נעקסט, און דאס איז ממש די מצות היום, סאו דא, עס נעמט אביסל שנעלער טאקע מען קומט אן צו יעדעם, האט אביסל מער צייט, איי געט טו פלעי מיי פעיוואריט סאנג, איים א ברוקלין בוי, ליווינג אין אריזאנא. למעשה ווען דו ביסט געווען יעצט אין ניו יארק וויפיל מענטשן זענען נישט צוגעקומען דיך פרעגן נו איז צייט? איי וואס סאו אימפרעסד מיט די ניו יארקערס, זייער סאך מענטשן צוגעקומען פרעגן שטילערהייט, יו נאו, וויאזוי האט עס דיין ווייב ליב? איי דידנט נאו איך האב אזוי סאך מענטשן דעט ריעלי קעיר אבאוט מיי שלום בית. איך וויל קענען ווייזן דא די לעיק דא וואס די עולם האט. געב א סאמערי אפ די גאנצע די גאנצע נסיעה וואס דו האסט געהאט קיין ניו יארק. אז זאגן א סיקרעט איך בין אויך געווען אין ניו יארק אין יענע צייט וואס דו ביסט געווען. דו ביסט שוין צוריק געקומען בין איך ווען דו ביסט כמעט שוין צוריק געקומען בין איך געגאנגען און שנעל צוריק געקומען. אבער לאמיך הערן פון דיר וויאזוי איז געווען. אקעי אן א סיריעס נאוט רבותי, ניו יארק וואס גרעיט פאר א קורצע באזוך. פרייליכע פורים. אבער איך וויל צולייגן נאך איין זאך, ווען מען זאגט ניו יארק. אויף די פורימ'דיגע, כ'האב געזאגט אז די ווידיאוס וואלט איך נישט ארויסגעלייגט ערגעץ אנדערש נאר יעצט פאר פורים, מ'מיינט נישט די אידנטום און מ'מיינט נישט דא די מעלות וואס ניו יארק האט, און ס'איז דא definitely אידן וואס וואלטן געקענט מאכן די זעלבע פורים שפיל אויף דא, ווייל פאר זיי איז בעסער צו זיין דארטן. די point פון דעם איז אויפצואוועקן די קאפ און זיין conscious און אנהייבן טראכטן פון זיך, וואס דארף איך טון די בעסטע פאר מיר און פאר מיין משפחה, פאר מיין לעבן, צו קענען זיין א בעסערע איד, א בעסערע מענטש. אויב איז עס קאסא גראנדע, האסטו נאך עפעס א ווידיאו צו דיך מאכן aware, און אויב ס'איז נאך א פלאץ, at least האט דיך די ווידיאו געעפנט דיינע אויגן צו טראכטן, איין מינוט, דארט וואו איך בין איז גוט פאר מיך? אדרבה ואדרבה, אויב ס'איז גוט איז גוט, אבער אויב ס'איז נישט גוט, ווי? לאמיר explore ן ווי אלץ צו גיין. לאמיר האבן א פרייליכע פורים, אבער פארדעם לאמיר געבן א ווייז די וואסער דארט. פרייליכע פורים! דארטן ווייט זעט מען איינער זיצט, ער relax ט, ער כאפט א פישל. און by the way יעדע פאר מינוט הערט מען ווי ס'פארט אזוי די private airplanes ווייל ס'איז דא דא גלייך א airport, so איינער וואס וויל דא קומען און אנקומען צו קאסא גראנדע right away קען ער נעמען א private פליגער און אנקומען דא. דא האבן אונז די גרעסערע lake, מ'קען דא אזוי שיין שפאצירן, אזוי רואיג, אזוי שטיל, די nature. די ביימער. די גאנצע וועג אריין דא האבן אונז הערליכע שיינע טייטל ביימער אויסגעשירעט, מורא'דיג באטעמט. און אז מ'וויל קען מען זיך אוועקזעצן דא, פארברענגען די נאכט, די טאג, נאכן אויספאסטן. אזוי ווי איך האב פריער געזאגט, ס'איז זייער אינטערעסאנט, ס'איז דא א זון, און ס'איז א הייסע זון, אבער ס'איז קיל, ס'בלאזט א ווינט, און ס'איז טרוקן, מ'ווערט נישט פארשוויצט, דו קענסט דא שטיין ביי די וואסער, ביי די lake וואס טוט זיך זייער ווייט, כ'ווייס נישט אויב מ'קען עס זען פון דא, און plain קוקן אויף די וואסער. איך בין געקומען דא צו מאכן א ווידעא, אבער איך שטיי שוין דא ממש פאר צוויי מינוט און איך קלאץ אויף די וואסער, אזוי ווי דו זעסט די ווידעא still, זעה איך כוואליעס דא. That's all, מיט די view, נישט נארמאל. מיין פראבלעם אלעמאל מיט א ווידיאו איז אז מען קען נישט זעהן דאס וואס די אויגן experienced, ס'איז impossible. באשעפער'ס אויגן און די מח, די connection, זעהן זאכן וואס א קעמרע קען נישט באווייזן.